Hello, tuni a ko Zam Tuimawm note khuse suihna maw, ko khua ahi tam khat meihset ning ei le. Tua le nang le nang nong kimeihset pak dia le. Ok. Kei ka min pen Kim Boih maw. Tua ciang tulaitak pen Petaling Jaya sungah na sem in a, ka minpi pen Gel Kim. Tua teng maw. Ko khuate hi a mel hoih mahmah khat in ka Zampi liap pa lu maw. Eng tua le nang single lai maw, single nawn lo? Single lai. Oh my God! I khuapawi, khuse pawi ah nuam na sa na, tha na ngah na le? Nuam lua hi, kum sim a i neih Khuado pawi pen tuni i kei bang ka kihel masak ni. Ka kihel masak ni hi na, nuam lua maw. Tua ciang i kimuh loh sawt lua i ciang a i nuam lua. Tua le tuni ya van moh khong kihawm ci leng tam na ne na le? Ne zo lo, 100 plus tawh kek moh kituak lo lua i ciang. Bu man ne lo maw? Bu man ne lo, ka gil a puak kei lau kei ciang. Bawlung maw? Bawlung kuai nih sui. Bangci na tawl na le? Tawl lua, bek kan kei ciang a tawl lua. Na tawl zong na mel hoih veve lai. Piat vai sa lua i ngam. Thank you.